Masalah partai lokal, tapeumeunang partai lokal nyan seruan tanyoe. Simbolis. Jadi, bèk ikut taseumike beumeunang si partai A, beumeunang si partai B, beumeunang si partai, hana peureulèe tapike oleh rakyat uroe nyoe. Tapi geutanyoe rakyat hak memilih dan hak dipilih. Dan hak memberi pendapat, hak mensugesti atau mengedukasi rakan-rakan nyang hana muphom. Umpama jih, sidroe ureueng keuneuk piléh si A. Nyan rakan geutanyoe. Geutanyong bak geutanyong, nyan, kiban kupiléh nyan. Jeuet tabi pandangan sang kureueng cocok nyan. Jeuet takheun hana meudaleh. Nyan hana itamong kriteria. Jeuet, nyan saran. Seumoga peue? Beumeulahirkan ureueng nyang troh u dalam nyan adalah ureueng-ureueng nyang punya kapasitas untuk menyelesaikan persoalan. Kon hanya sekedar menang. Kon tajak peumeunang awaknyan tok lheueh nyan awaknyan troh keudeh hana kapasitas. Justru tapeumeunang awaknyan nyang beutôi-beutôi bisa menyelesaikan masalah Aceh. Nyoe nyang tainginkan. Maka geutanyoe jeuet tabi sugesti. Nyoe lôn peucuntoh saboh. Teungku Zia, umpama jih. Ya kan? Takalon karakter, lumayan lah. Takalon keumampuan, lumayan lah. Taeu ureueng laén umpama jih, taeu di bawah rata-rata. Jeuet tabi sugesti teuh keu rakan tanyoe nyang na ikut usaha. Nyoe kon kampanye beuh. Nyoe lôn peucuntoh mantong. Sang bak taeu jeuet teungku nyoe sang. Ya, meunan-meunan lah kira-kira. Nyan contoh. Tapi nyang sangat penting geutanyoe uroe nyoe, u mandum nyang tasugesti nyoe adalah nyang sangat tatanom bak jiwa bansa teuh, piléh partai lokal kali nyoe. Piléh partai lokal kali nyoe. Apapun alasan. Kiban ngon partai nasional, ya teuntèe awaknyan hana peureulèe tapeugöt permusuhan. Hana peureulèe tapeugöt kebencian. Meunyoe memang awaknyan na suara cit, nyang penting kan 50 plus 1. Oh, na, 50 plus 1. Jadi, hana peue tanyoe, oh, bèk meunan Teungku Syeki, nyan kan awaknyan ureueng Aceh cit. Kiban nyan ka bentrok cit tanyoe meunyo lagèe nyan. Memang nyoe adalah persoalan Aceh uroe nyoe antara RI dan GAM dan partai lokal nyoe dilahirkan dari MU Helsinki untuk menyelesaikan masalah. Sedangkan Partai Nasional memang sigohlom MU Helsinki ka lahé awaknyan. Jadi awaknyan kon jak selesaikan masalah Aceh awaknyan. Awaknyan peulengkap di dalam kabinet, apa kheun, parlemen nyan. Peulengkap. Karena nyan kuota nyang hanjeuet han awaknyan na sinoe di Aceh dan mandum wilayah. Tapi yang menyelesaikan masalah adalah bak partai lokal nyan apabila menguasai parlemen nyan. Meunyoe partai hanjeuet, jeuet peuhanjeuet. Cuman arti jih, semoga bèk na lé alasan-alasan daripada partai lokal kali nyoe, bèk peubloe-peubloe produk peujuangan sabe-sabe, ka tabi 50 plus 1 hana jeuet-jeuet geuselesaikan sapeue, singoh rakyat akan bri peungadilan keu awaknyan. Bisa saja. Lheueh nyan Partai Nasional dipiléh. Jadi nyan nyang tamaknai, wahai syedara-syedara lôn nyang na lam Partai Nasional. Kamoe hana benci. Cuma nyoe adalah geukheun konsep. Nyoe adalah sikap politik ideologi Aceh Merdeka nyang tamainkan uroe nyoe di Aceh. Bèk na lé alasan-alasan. Apabila lheueh tapeumeunang cit, meunang cit gubernur, ureueng-ureueng nyang na berideologi Aceh Merdeka sampai keu bupati, sampai keu chik, ternyata periode nyoe hana jalan-jalan cit, maka bisa saja singoh tabi pengadilan-pengadilan nyang kreueh, nyang peugah-peugah droe peujuang-peujuang. Ha? Semoga, bisa saja bèk tapeugah hana ipiléh. Bisa saja diacok sikap untuk dibri pengadilan secara langsung. Bisa saja. Tapi bèk dilèe tajak bri pengadilan. Nyoe peureulèe tapeugöt saboh keukuatan nyang seusunggoh jih. Jadi lagèe nyan syedara lôn, meunyoe lôn bahas lagèe nyan, meunyoe lôn bahas lom nyang leubeh logika atau leubeh, peue kheun, rasio, rasional, na lom seubeutôi jih nyang peureulèe harôh tasampaikan. Peue nyang maksud jih? Seubeutôi jih, uroe nyoe geutanyoe nyoe adalah parlemen nyang na di Aceh nyoe adalah saban lagèe DPR RI, geutanyoe DPRA. Hana ipeugöt DPD sinan, DPRD hana ipeugah sinan, DPRA. Seumusti jih geutanyoe watèe ka tatamong u dalam nyan, geutanyoe berperan droe adalah membahas undang-undang yang menyangkut dengan masalah kepentingan bangsa tu, kepentingan perjuangan, kepentingan nasional bangsa Aceh. Apabila na dari pihak-pihak Jakarta menolak dan membatasi ateueh pembahasan untuk kepentingan bangsa tu, geutanyoe jeuet takeluarkan argumen menolak dengan sesungguh jih. Nyoe seumusti nan cit gubernur dan seumusti ka jeuet, nan ilèe. Lagée nyan jeuet lôn sampaikan, kru seumangat keupada droen mandum nyoe tokoh nyang ka meudonya nyoe. Nyang lôn ulang, bék sagai-sagai meurasa, bék prak-prak bak media, nyan tinggalkan cara seumiki nyan. Uroe nyoe ureuëng nyang hana beurani lom tamong bak media, berarti hanjeuet lom taseubut nyan tokoh donya. Hanya tokoh bak lokal mantong, lam gampông mantong, karena hanjeuet tampil bak media. Nyoe meugok-gok Teungku Tuha, gunakan nyoe. Luar biasa, super elegan. Nah, muphom? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semangat bansa Aceh. Tapi syèh lagi kan, na ureuëng teumanyong bak lôn. Na ureuëng teumanyong bak lôn meunoe. Jeuet cit Teungku ka neupeugah lagée nyan lé droeneuh, kali nyoe tapeusaho suara lam parlok. Apabila, geukheun bak lôn, apabila Teungku kali nyoe han meuhase lagée nyang ka geupeugah lé ureuëng-ureuëng nyoe mandum, nyoe kiban cara? Peue geutanyoe tapeubeuruntak lom, nyan geukheun bak lôn Teungku ka. Lôn peugah hanjeuet meunan, lôn ikuti argumen Syeki, narasi lé Syeki malam baroesa, meuhana salah lôn, tapeugét saboh aliansi masyarakat. Nyan kiban Syeki dalam rumus kiban, peue ka na titik cerah untuk tapeudong saboh aliansi masyarakat supaya di ke depan jih apabila hana meuhase lagée ureuëng nyoe gerak buet, masyarakat na pat geumeungadu bacut. Jroh Teungku Syeki. Teungku meutuah, nyan beutôi kan, keukuatan, kedaulatan na bak jaroe rakyat, bak jaroe rakyat. Apabila lheueh tapiléh ureuëng-ureuëng nyan hana lagée harapan, maka rakyat bisa bertindak dengan cara-cara lain, cara-cara lain mungkin tujuan nyang tainginkan nyang saban. Jadi aliansi nyang tamaksud adalah, aliansi kan gabungan daripada simpul-simpul kekuatan nyang keunan aktivis. Aliansi, miseue jih na nyang dari organisasi-organisasi peue kan, dari lembaga kemasyarakatan. Nyoe pakon kemudian nyan tatampilkan, ureuëng-ureuëng nyan biasa ka leubeh mampu menjelaskan persoalan. Dan apabila memang hana lagée taharap, lôn ka lôn peugah meunyoe bak rum lôn, sabe lôn peugah judul jih referendum. Nyan bak rum lôn. Nyan hana melanggar hukum, Teungku. Meunyoe na ureuëng jak tapeugah referendum kemudian jak delik hukum, awaknyan berarti nyang melanggar hukum. Nyang melanggar HAM, pelanggaran HAM, menghentikan pikiran-pikiran, gagasan-gagasan gob laén, sejauh hana dengan cara-cara kekerasan, justru ureuëng nyan nyang melanggar HAM. Jadi, hana peue khawatir. Apabila hana bisa diselesaikan persoalan Aceh secara baik, lagée peue nyang ka dimeujanji alias ingkar dari janji, maka geutanyoe jeuet tasampaikan nyang leubeh tingkat keinginan tanyoe adalah mengeluarkan opsi bersama dengan hukum nyang carut-marut nyoe, atau kamoe lepaskan diri daripada hukum nyan. Atau jeuet tapeugét droe keu mereka. Nyoe hana masalah. Tinggai keinginan rakyat geutem peuhan. Pakon hana terjadi referendum? Karena rakyat gohlom muphom peue makna referendum. Dianggap ban tapeugét referendum ka pelanggaran hukum. Pakon cit uroe nyan disiksa rakyat watée referendum jilid sa jilid dua? Karena watée nyan na persenjataan, na pertahanan, dianggap oleh dunia, dianggap oleh nasional Indonesia, berarti na konflik kekerasan sinan. Soe nyang membuat hadirnya rakyat watée masa, berarti na peue kheun, na desakan atau na paksaan dari saboh pertahanan. Maka di sinanlah oleh Indonesia dicok alasan bahwa nyoe kon ateueh kesukaan rakyat atau ateueh keinginan rakyat, tapi na keinginan kelompok nyang kheun GAM watée masa nyan. Maka awaknyan na alasan untuk dipeugét represif terhadap geutanyoe. Tapi ketika uroe nyoe dalam kondisi damai, kemudian hana persenjataan, hana grup-grup bersenjata, kemudian tagerakkan kekuatan rakyat karena kesadaran rakyat, maka referendum dunia harus dicok opsi nyan. Karena apabila dilarang daripada keinginan, nyan ka pelanggaran hukum nyan. Peue ka dimengerti nyan lé ureuëng teuh? Hana mandum mengerti. Karena i gob na kepentingan. Até tapeugah, oh, peue peugah nyan hana melanggar hukum, até peugah ngon i gob. Karena i gob na kepentingan lain. Apabila jadeh referendum, jadeh mengganggu kepentingan nyan. Nyoe keuh nyang peureulée sudi lôn bri penerangan. Karena khawatir eunteuk rum-rum lagée geutanyoe nyoe teungoh tafokus saboh-saboh, ban lôn tingkatkan masalah nyan, eunteuk na beda pandangan. Padahai meunyoe memang para tokoh dunia nyoe ka muphom, nyoe hana bertentangan. Justru nyoe keu motivasi bansa Aceh, seumangat bansa Aceh, giroh bansa Aceh untuk bersatu. Karena bansa Aceh lam até geuh merdeka, merdeka lam até. Jadi ketika na isu untuk melangkahi kepada kemerdekaan, lôn yakin bansa Aceh nyoe pasti akan meusaboh. Nyoe harus tabri penjelasan. Nyoe harus tabri edukasi. Nyoe harus tabri penerangan-penerangan. Semoga bansa Aceh nyoe gadôh kekecewaan-kekecewaan nyang ka 18 thon nyang awai. Beujeulaih persoalan nyoe, insya Allah. Bansa bersatu, apabila hana cit diselesaikan NO/CG nyoe, maka Indonesia jih harus membeli mahal. Ateueh peue sikap rakyat ketika terjadi revolusi atau referendum. Nyan lagèe nyan Teungku meutuah. Ka panyang that di haba. Han panyang teuh, han jeulaih. Göt, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Memang malam nyoe Syeki moho arah, moho ujong neupeugah haba. Lôn salut. Super elegan. Nyan keuh jawaban nyang lôn neuk peugah bak masyarakat. Cuma mé lôn peusampoe ureueng pah. Karena narasi nyang teubiet malam baroesa dari Teungku Syeki, jadi jawaban jih pih teubiet dari Teungku Syeki. Masya Allah, super elegan Syeki. Nyoe lôn salut droen malam nyoe. Gét, tulak gantoe Ayah Muharram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulôn sangat setuju lagèe Syeki peugah apabila geutanyoe nyoe ka hana jalan lé, tapeubuet-buet pemerintah Indonesia mantong cit menekan tanyoe, jalan satu-satu jih, lagèe Syeki peugah pulang pada rakyat, solusi jih mungkin lagèe Syeki peugah hai tajalan referendum tatempuh, kan hana salah ngon huköm lagèe Syeki peugah nyan sangat beutôi. Bak lôn setuju ngon nyan. Nan pulang ulai deh. Jadi meunyoe lagèe nyoe seumangat Syeki kan, tanyoe-tanyoe seumangat teuma mandum kan. Jadi energi positif nyang geutebar dan geucuba tular kan. Ya, man. Seumangat Syeki, bèk dalam dan dari rukok tu ka batuk ka hana lé figur kamoe. Ya, benar. Mungkin kadang na pendapat bak Abi Widi, ya. Até ku meurukok ni kai batasi gara-gara lôn meurukok mengganggu kan. Hanya lemah mengganggu. Lemah-lemah Teungku Syeki, nyoe keu kai bi amaran empat nyoe. Alhamdulillah rakan-rakan. Hana peue Syeki, 10 minit sagai. Enggak hana peue kan, ka beres. Alhamdulillah rakan-rakan, tameulakèe bak Allah, kali nyoe geutanyoe beumeuhasé nanggroe teuh. Ya, dang-dang merdeka Aceh Darussalam, ka meunan. Nyang namun geutanyoe uroe nyoe saboh tujuan teuh mandum-mandum. Ya, hana meuiseuk daripada generasi almarhum Paduka Yang Mulia Wali Muhammad Hasan di Tiro. Hana meupelikot. Ya, ban. Di lôn pih lôn peugah yue bak ureueng droeneuh saboh langkah hana lôn trép u likot. Teutap lôn peujuangkan putra nyang ka lheueh geuamanahkan di wali. Nyang namun uroe nyoe Aceh harus merdeka. Kapaloe nyoe ka na ureueng teulipon nyoe. Ka na ureueng teulipon nyoe ka putôh neugara ju. Saja ureueng teulipon lé putra neuk peugah dum. Jadi kan, ilôn sangat-sangat geumbira bak malam nyoe, geutanyoe deungon seucara peulan-peulan uroe nyoe ka tatem saboh droe teuh, tapi tujuan beuneuteupeue teutap nyang saboh geutanyoe mandum teuh. Ya meunan. Kon tujuan geutanyoe uroe nyoe nyang peutama-tama lagèe-lagèe kamoe nyoe jak peukong Aceh ngon Indonesia Raya kon. Demi Allah dan demi Rasulullah kamoe. Nyoe beuneuteupeue. Ramban. Nyoe ka jeulaih kupeugah haba malam nyoe. Oke. Tujuan geutanyoe nyang seumata-mata adalah untuk taneuk cok nanggroe teuh. Cuman nyan nyang ka deuh ilèe harôh taseumike di geutanyoe bansa Aceh. Nyan nyang ka geubi wewenang di geutanyoe. Nyang peutama-tama lé Allah Subhanahu wa Taala beumakna na parlok di Aceh. Nyoe beuneuteupeue. Ramban. Nyan harôh tapeulaku geutanyoe mandum teuh. Jadi bèk na salah paham wahai bansa lôn. Tujuan teuh keu saboh tanyoe mandum. Ramban. Mandum ingin merdeka Aceh, hana bansa Aceh nyang hana ingin keumerdekaan. Nyoe beuneuteupeue. Meuseu geupeugah lôn hana galak merdeka Aceh, nyan hana kupatéh lôn. Ramban. Cuman nyang namun uroe nyoe putra nyang ka geupeulahé di Allah Subhanahu wa Taala uroe nyoe, nyoe nyang harôh tapeulaku di geutanyoe, wahai bansa Aceh. Ya meunan. Nyang ka lahé di Aceh adalah parlok, beda daripada provinsi-provinsi laén. Nyoe harôh tapeukong di geutanyoe. Supaya geutanyoe mangat jiteupeue di Indonesia nyan bahwasanya geutanyoe ka meusaboh. Nyoe tujuan partai lokal nyoe untuk taneuk peusaboh bansa seubeuna jih. Tapeuleumah bak Indonesia uroe nyoe geutanyoe. Ya meunan, tapeudeuh uroe nyoe, tapeumeunang parlok. Kamoe uroe nyoe ka meusaboh mandum bansa Aceh, ka ipiléh partai droe, ka ipiléh partai lokal nyang ka jok ikah wahai Indonesia. Tapeugah bak Indonesia uroe nyoe. Nyan ban. Harôh tapeulaku nyan nilai nyang kana. Jadi, bék seolah-olah uroe nyoe di geutanyoe tapeugah dum lagée nyoe, contoh tapeugah haba meunoe, tapeugah haba meudeh, tujuan geutanyoe taneuk peukong droe-droe di Indonesia. Nyan hana mandum. Beuneuteupeu. Nyan ban. Tujuan putra nyang ka lahé di Aceh nyoe nyang harôh tapeulaku ilée. Nyan meunan. Laén hana tateupeue peulaku ilée. Keutika nyoe ka seuleusai, kali nyan baru tacok langkah seulanjut jih. Nyan meunan, langkah seulanjut jih harôh tateumpuh di geutanyoe. Meunyoe keutika Aceh nyoe hana meuhasé, teutap hana tabeubeureuti lom. Hana tasurot, keucuali kée ka maté, kupeugah jih terang. Keucuali ureuëng droen nyang keutua Teungku Syeki hana lé geuh. Mungken na generasi akan datang harôh geupeujak buet nyoe. Nyan meunan. Nyoe harôh teuteruskan di geutanyoe. Sampai kiamat donya harôh teuteruskan. Hana peureulée uroe nyoe di geutanyoe putôh asa dalam peurjalanan. Gohlom trok bak tujuan ka putôh asa. Hana peureulée uroe nyoe. Geutanyoe harôh tateumpôh. Kiban cara Aceh nyoe beumeuhasé. Na cara. Jadi makanya uroe nyoe nyan nyang ka deuh di Aceh nyan lé tapeulaku. Paham ban? Nyang ka deuh di Aceh kan partai lokal, partai droe teuh. Partai lahé daripada perdamaian. Nyoe lé nyang harôh tapeulaku. Keutika nyoe ka seuleusai, insya Allah nanti akan tacok jalan seuterusjih. Peue nyang harôh tapeulaku di Aceh. Nyoe bermakna uroe nyoe harôh muphom. Jadi bék seolah-olah di kamoe nyoe nak peukong Aceh nyoe ngon Indonesia. Kon, kamoe nyoe kon ureuëng fanatik, ibarat tapeugah kon ureuëng pengkhianat beuneuteupeu di ureuëng droeneuh. Mandum-mandum kamoe nyoe dalam rumoh nyoe dan ureuëng droeneuh nyang na di yup mandum-mandum bansa Aceh nyang peugöt peujuangan cit mandum. Walaupun hana neujak lam seue. Na neutulông dari segi makanan, na neutulông dari segi peujuangan cit. Kon kamoe mantong nyang gula mudé neupeugah ureuëng peujuangan. Kon. Malah rakyat sipil nyang cukup merana dan seungsara awai. Ipoh, ditrom, ditimbak sampai cacat geudum. Sampai ayah-ayah nyang na meuho dum. Nyan harôh neuseumiké ureuëng droeneuh. Langkah demi langkah geutanyoe harôh tateumpôh keujayaan geutanyoe di Aceh. Nyoe bék bacut-bacut tapeukabeh lé rakan, bék bacut-bacut tapeugah lé ék boh keu si pulen, bacut-bacut tapeugah beutôi ka tapeugah lé peungkhianat keu si pulen, ka tapeugah lé keu si nyoe ék boh, ka tapeugah keu si pap ma keu si jéh. Nyan keuh nyoe geutanyoe, makanya geutanyoe han sinkron teuma dum. Nyan meunan, ban tapeugah leubeh bacut, ka geupeugah. Santai, Abi. Nyoe ka sinkron, nyoe ka sinkron. Santai, santai. Tambah. Nyoe kubék na ulang-ulang. Teungku Nuriman. Jadi bék geupike geutanyoe nyoe tukang beukong Indonesia, Aceh nyoe ngon Indonesia. Na ureuëng komen-komen meunoe kon. Bék pike kiban. Geutanyoe nyoe adalah sidroe peujuang, meunyoe keutika hana maté, hana tatrét. Tapeuteupeue bak bansa teuh. Bék seolah-olah ureuëng bansa nyoe ureuëng peukong Aceh ngon Indonesia. Paham ban? Jinoe putra nyang ka lahé di Aceh nyoe tapeulaku ilée. Peue nyang ka dibi di Indonesia wéh-wéh na geutanyoe. Nyoe nyang harôh tateumpôh di geutanyoe. Nah, lheueh nyan baru tacok jalan seulanjut jih. Peue nyang harôh tapike di geutanyoe. Paham ban? Jadi nyoe pih hana meuhasé, jéh pih hana meuhasé. Jadi sehingga geutanyoe kan kecoe belo teuma mandum jadi meupeukabeh sesama bansa. Nyoe cukup merugikan geutanyoe, beutôi lôn peugah. Paham ban? Makanya harôh tapahamkan, harôh muphom putra nyang ureuëng chik geutanyoe peugöt. Oh, na salah. Contoh peumimpin. Oke, geutabi keuseumpatan contoh ramé-ramé geutanyoe keutika hana geupeuhasé cit putra nyang meuhajat bansa Aceh uroe nyoe. Na media, na kantô geuh. Na meunan. Tajak ramé-ramé teuh. Hana masalah jih. Nyang ban tajak ramé-ramé putra nyang. Ya, peugah buet ureuëng droeneuh, ya, apa? Wahai bansa Aceh, putra nyang harôh neucok tindakan di droeneuh. Izin Pak Dewan. Nyang ban. Nyang neucok ju tindakan keutika uroe nyoe ka neubi keuseumpatan. Nyang ban ka neubi keuseumpatan kali nyoe tiga tu contoh hana geupeulaku kan? Neucok tindakan. Ha, beutôi jih meunyoe taté beuturot. Nyoe Zia, meunyoe lagée Zia nyoe buka room. Di malam na iteumé péng 3 juta, 2 juta. Malam nyan meutai-tai 3 malam. Uroe keu lhée meurumpok ngon lôn. Buka itu Saipul. Banyak hana jelas, nyan iklan. Nah, iklan. Ada na cerita lagée gak peugah nyoe, gak tiek mi agam gobnyan. Itu nyoe peugah haba nyang serius. Maka cukup kurang. Hana peue iklan, hana peue iklan. Maksudnya kan di gobnyan kan, kecilek kan, aju kecilek. Jadi bèk gak peugah rhueng gob, kamoe teumé péng juta, kamoe teumé péng 3 juta. Seolah-olah bang dia gak minta péng lah rhueng TikTok. Dikée pih ka beuh. Malèe. Tenang, tenang. Tetap perjuangan tetap lanjutkan. Okey. Bang ka beutôi maksud jih. Hana peue. Kamoe gasien-gasien, bang mita inoe, inoe nyang na. Teungku Jeki. Oh, Teungku Jeki, seolah-olah Bang Zia meunyo hana péng bak TikTok, hai geubloe breueh keu aneuk geuh. Bang Widi, meunoe Bang Widi. Jadi kan beda sangkut rot. Bak taloe ija nyang hana kong. Meunoe. Bukan, maksud jih meunoe, teungoh tapeugah haba serius. Meunoe lagi uroe kupeugah haba aju. Haba, haba kupeugah. Assalamualaikum. Ai, ai, baik lé, baik lé, klarifikasi lé. Abi, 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 Abi. Silakan. Assalamualaikum, Abi. Izin, izin lé. Oleh, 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 Bang Saiful. Abi. Lôn lakée meu'ah sa, nyoe kan jadi paih ureuëng ramé-ramé. Silakan, silakan, Bang. Jadi keupeukara lôn, peue gadôh meu-TikTok, lôn peugah até lôn. Oh, meu-TikTok Korea Empat. Jadi watée lôn buka, watée neupeuék lôn nyan teungoh ceurita-ceurita nyan. Jadi tanyong kiban nibak TikTok nyan, lôn peugah até. Maka jika salah saat nyoe hana rhot meutôp mic sehingga kesan-kesan meuraikon. Lôn peugah bék pikir TikTok nyoe mayang-mayang nyan maksud jih. Nyang peurtama lakée meu'ah lé beuh. Hantom barokon deungon mic lôn. Biasa lôn ék lôn peumaté mic. Oh, Abi Wede, peue Abi Wede lé? Nyan Abi ka salah paham lôn nyan. Kagak dari musima. Lôn pikir pada demi saya narasi. Kon, kon, lakée meu'ah, lakée meu'ah, kon lôn nyan. Kamoe teungoh mayang-mayang, lôn video call beuh. Nyan. Kon, kon peureulée lôn klarifikasi nyan, lôn klarifikasi lé beutôi. Lôn klarifikasi cit, bék hana mangat lôn ngon ureuëng nyoe. Lôn peugah, meunoe. Peukara peujuangan, peukara meuduek rapat lagée nyoe rupa, nyoe resiko, 3 juta simalam untuk nyoe taseumiké seukian raya resiko peureulée lôn peugah, nyoe beuneupatéh lé abang-abang lôn nyang meutuwah nyoe sangat murah bahkan. Nyoe sangat murah dan bahkan, jeuet tapeugah hanya seudeukah. Nyang memang tajok, nyang memang dikadang dibalah jok bungong keu geutanyoe agar tanyoe menyenangkan ketika takalon layeue. Watée tatuka, kadang-kadang peue lah tatuka. Miseue lôn pribadi, ka abéh kurireu bak ngon-ngon. Pakon ketika lôn, miseue lôn, lôn treun sajan bak Akma, lôn treun sajan Teungku Zia. Nyan kadang-kadang ngon lôn bahagia bahwa ngon jih ka meurumpok meukalam di rum nyang luar biasa seperti rum Bang Zia. Nyang tem pike keu bansa. Jadi bék suzon dan bék salah paham, beumalée di ureuëng geutanyoe Aceh ketika tapeugah saboh hal nyan, hal nyang meulih bék. Geutanyoe ada seulipeh-lipeh masyarakat Aceh nyang memang ét harta, na harta badan teuh. Nah, jadi hinoe hanyalah seubeutôi jih, di dalam hiburan beuna lam manfaat edukasi, beuna lam manfaat, tujuan daripada yang paling penting ingin tercapai. Jadi, diskusi-diskusi yang sehat, yang na tujuan lah yang memang tabahas di tiep malam di seluruh komal yang na di TikTok Ureuëng Aceh. Nah, ketika na leubeh rezeki dari lôn, dari Syeki, nyoe biasa ta dari ngon keu ngon nyoe. Nyan meunan, rakan-rakan lôn nyang meutuwah. Jadi, bék na lah kata-kata. Kon, meunoe bacut, meunoe bacut. Nyan, Bang Ria. Jadi, memang, soe manusia nyang hana silap dan salah. Nyoe peureulée taklarifikasi lé. Tanyoe diberi hadiah ketika mental. Siat Teungku Jasmira. Siat Teungku Jasmira. Teuntée bunoe, Allah peudeuh siat nyan, kan? Jadi, soe manusia nyang hana silap ngon salah. Nyan ban mungken gobnyan bak geumayang, geupeugah haba, hai mungken ingin geucit, meuseu geubuka komal lagée nyoe. Nyan ban ka meunan jih, soe nyang hana ingin lé. Nyan ban, nyoe kan tapi nyoe berjalan alami. Kan nyoe lé, nyoe berjalan kan tak setting lé tanyoe nyoe. Ha? Una tak setting bunoe meudeh dan sebagainya jih. Nyoe keu berjalan alami. Keuheundak po, nyan ban. Hana peukara Bang Saiful, hana peukara, hana masalah ya. Biasa. Biasa lôn kira. Meusyeki, hana meudaleh pi malam baroe syeki, singai grok-grok watèe keu. Hana peukara, hana meuriôh. Dua aneuk keu peugah lom. Dua boh. Dua boh singai grok watèe keu. Hana meudaleh pi. Jadi hana masalah, hanya artinya hana peukara, hana peukara. Jadi bèk baper, rekan-rekan, biasa mantong, biasa mantong. Nyan raseuki kan urusan Allah. Dan masalah seudeukah nyan hana peureulèe tayu. Nyan rahasia geutanyoe, meunyoe jeuet cit jaroe uneun tajok, bèk teupeu lé jaroe wie. Ya, bah, kan? Nyan urusan pribadi geutanyoe, nyan bah. Silakan lanjut, Teungku Zan Merah. Meunoe lom bang kan. Meunyoe memang beutôi 3 juta simalam, nyoe mamandum teuh tabuka koma laju, gitu kah? Jadi, biar TikTok lah memberi gaji daripada geutanyoe seluruh ureueng Aceh syeki kan. Ya, mana? Yang namun, kon lagèe nyan, yang sebenar jih kon lagèe nyan. Yang sebenar jih kon lagèe nyan. Ayah Ahmadi kan? Jadi, ya, ketika ngon ineuk beri hadiah keu geutanyoe, na statement argumen yang lagak, silakan. Ketika hana pih, ya udah kita yang kasih ke orang, nggak masalah itu. Sultan mandum tanyoe Aceh nyoe, hai. Bèk goyang neuh. Nyoe lôn cok baru meunoe, lôn cok ngon di YouTube dum. Kon nyoe Syeki, tulang antoe, bang. Jadi, bèk na lah salah paham. Kan ada ureueng nyoe pih lheueh teurimong gift hana geuadari cit. Geuputa geukoin geutiek 'oh laén lom, ka? Hiburan nyoe inoe kan semata-mata deungon mita péng. Bang Zia, nyoe bacut lôn sampaikan. Zia, bang. Ketika ureueng geupeureundah tanyoe, tameu TikTok, tabahas Aceh, Aceh lagèe nyoe, inan jeuet takampanye, takampanye aju tapeuseumangat droe teuh. Ya, meunan hana masalah. Daripada geupeubangai lé seuluruh ureueng ka tameu TikTok malam, kadang watèe tabuka sangè, Ayah Madi, ka kon lé bu nyang na dalam, surat pasah kadang-kadang. Neuteken aju, meuhan meukawen ngon TikTok, bai keu lé ureueng inong itu. Tetapi deungon na bungong-bungong lagèe nyoe, watèe diheu lé ureueng inong teuh na hai meu-20 ribèe meusilang saldo kah. Jadi han beungèh hai Syeki. Ya, oh lakoe lôn na penghasilan 30 ribèe miseue jih lam saldo. Oh ya udahlah, biarkanlah. Nah, maka kemerdekaan harus taraih dari keluarga dilèe. Ha, cara jih dengan support menyupport sesama bangsa. Neujok bungong keu lôn, ilôn kupeuleumah bak ureueng inong ku, sehingga malam singoh jeuet kuéloe bak TikTok. Nah, jadi tanyoe tapeugah bak gob aktivitas tanyoe nyoe göt. Ha, dan memang na bernilai pada ureueng-ureueng dan hati-hati seluruh bangsa Aceh nyang na di luwa nanggroe. Ya, meunan, Syeki. Kan? Bang Saipul nyan aman dan hana masalah. Jadi, bak lôn, lôn tambah bacut, tanyoe meunoe salah jih. Tanyoe buka TikTok nyoe lagèe ibarat ureueng meukat cit. Lagèe contoh lôn meukat inoe di Banda Aceh, lôn meukat bu goreng, mi, martabak, ayam geprek, bu kuah beulangong, bu sayur, meukat kupi dan segala macam. Nyan adalah, tanyoe adalah usaha. Nyang bri rezeki nyan adalah mandum Allah Taala. Nyan, jadi bèk tuwoe-tuwoe tanyoe seuteulah jih tameudoa. Dan apalagi tabaca seulaweuet-seulaweuet sambilan taduek-duek, takheun, "Bismillahirrahmanirrahim, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Ya, meunan. Tabaca-baca nyan, tameuseulaweuet, walaupun sambilan tadeungoe TikTok iban cara dari abah beuék tamè bak até. Ya, lah, tameuseulaweuet keudroe teuh. Ya, bah, walaupun sambilan tadeungoe pencerahan, lagèe contoh miseue, na ureueng teumeunak-teumeunak, tasé ho laén that, tajeungeuk di lom peue na mantong na karu nan, meuhana karu lé, tatamong lé lom, tadeungoe lah ileumèe. Apalagi nyoe lah, memang power-power meudum nyoe. Ya, apalagi Teungku Syeki seuteulah jih, gentleman lah seuteulah jih, hai kadua seuteulah jih kan, meunyo peuet beurah lé Pak Geuchik, até, Superman. Ya, bah, meunyo lôn mantong cemen. Hai mantong saboh ureueng inong mantong cemen, ya, meunan kan. Jadi nyan adalah pengaruh jih kepada mandum nyan gerak takdir daripada Allah Taala mandum. Ya, ban. Jadi barang-barang nyan adalah mandum gerak takdir, pakon na meusaboh inoe, pakon lôn meuturi ngon Syeki, meuturi ngon Bang Tia, meuturi ngon Bang Saipul, meuturi ngon Bang Komet, meuturi ngon Bang Jas Mirah, apalagi meunoe beungoh si hana leweh-leweh lam rumoh sampai teungeut, teudoh sampai lé geutôp rum, lé geupeutreun, ya, meunan lah. Nyan adalah mandum gerak takdir pada Allah Taala mandum. Mudah-mudahan dengan TikTok nyoe tanyoe terutama meutamah ileumèe, meuteumé ramé saudara, nyang meunan kan. Karena meunoe jih, pernah geukheun lé SBY, lôn baca watèe nyan bak koran Serambi, 1000 droe kawan ngon gohlom sép, tapi meunyo ngon sidroe musoh, tanyoe ka leubeh. Ya, meunan. Pernah geupeugah lagèe nyan, lagèe nyan, dan nyan jeuet tacok saboh pedoman udép bagi tanyoe. Dan apapun tanyoe dalam media nyoe, lagi na ureueng kritik dan segala macam, makin dikritik, nyan adalah pupuk bagi tanyoe dan baja. Ya, karena apa nyoe, makin dikheun lé gob, makin derajat nyang tinggi. Contoh Rasulullah. Ya, dari nanggroe nyoe payah geuwéh nanggroe jih. Ya, ban. Karena pakon Rasulullah geupeurayeuk bak Allah Taala dari sampai na sampai an uroe kiamat sampai an teungoh di Yaumil Mahsyar mantong geupeurayeuk bak Allah Taala dan insya Allah geutem bantu umat Muhammad karena di saat lahé juga geuhôi umat, di saat meuneuk wafeuet juga geuhôi geutanyoe geupermasalahkan masalah umat. Ya, jadi lôn, menurut lôn lagèe nyan, masalah ureueng kritik, ureueng typing nyan adalah hak daripada pribadi ureueng nyan. Masalah peue geumeukheun geutanyoe, tanyoe nyang penting tujuan tanyoe adalah niet. Nawaitu tanyoe, masalah menyangkut masalah rezeki lagèe lôn kabu. Sapi yang sama, lumpue yang sama, boh manok, istilah jih Kentucky juga yang sama, tapi rezeki geubi leubeh. Pakon mungkin Allah mantong geusayang geutanyoe. Ya, bah, mudah-mudahan lagèe nyan mantong pencerahan dari lôn, tidak ada yang salah dan tidak ada yang rugoe. Pakon karena Allah meuka peurayeuk tanyoe tetap rayeuk. Mé Allah geupeubeuet tanyoe walaupun manusia dipeurayeuk tanyoe tetap han rayeuk. Nyan mantong. Nyan adalah rumus. Rumus dalam kehidupan. Dalam udép nyoe boleh tameuseulaweuet, boleh takheun baca ayat-ayat nyan adalah jeuetlah saboh ibadah bagi tanyoe untuk tawoe tameunghadap ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Apalagi tanyoe, meunyoe dekat 70 thon nyan, istilah jih, jameun inoe jareueng-jareueng ureueng nyang sehat sempurna. Ya, kecuali meunoe lé kalon tanyong dari Teungku Syeki mungkin ka 70 leubeh. Alhamdulillah pakon sehat sabe geuh nyan, geumeunjaga lagèe sama lagèe tanyoe aneuk muda kan. Mungkin geuh nyan na kelebihan bak Allah Taala geuh nyan gleh até. Deungon gleh até geubri sehat. Ya, walaupun hana geubri kaya that, lagèe sama ngon gob. Padahai meugeubah péng siuroe 200 ribèe, takali ju 70 thon, padum ka péng, mak ka pakon, geubri sehat, geugantoe bak Allah Taala, geubri sehat, geukhém-khém, walaupun diteunak ni tu macam-macam tu, itu adalah pupuk bagi geuh nyan. Deungon diteunak lé ureueng, hak geuh nyan geubri sakét ureueng nyoe lhèe macam, tapi deungon diteunak hana jadi bi sakét, cuma sakét ié mantong. Nyang meunan gét lagèe nyan leubeh kureueng dari lôn. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Gét, silakan Teungku Saiful. Teungku Saiful nyoe tanggung jaweueb laén ilong kan. Bang Zia dan rakan-rakan. Jadi nyang seubeutôi jih teungoh lôn duek di posko nyoe kan. Kan aku bèk lé tabahas nyan. Nyan hana, kan payah lôn klarifikasi, Bang Zia. Hana peureulèe, hana peureulèe, bèk, bèk. Jadi lôn takot enteuk kan. Bèk. Tapi ketika taarahkan, ketika lôn contoh ngon Syekh Ki ka, nyoe meukeue lagèe nyoe lôn peugah bak Syekh Ki. Nyoe kiban cara tanyoe beumeulikot, beusaban tapeugah. Ya, ban. Nyan baru bereh geutanyoe. Tetapi meunyoe, peunan di karena tiep-tiep uroe tameudosa dan lôn kira nyan biasa nyan. Pembicaraan meulikot, nyoe jih dan sebagainya, meunyoe lôn, lôn peumeu'ah laju. Apapun nyan, apapun. Ya, ban. Karena lôn sendiri mungkin pernah lagèe nyan cit. Ya, ban. Keunyoe ayah Syekh Ki. Abi Syekh Ki. Betul, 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 betul. Ya, jadi yang pasti kan, Nyoe, nyoe, nyoe. Lôn nak sanggah rakan-rakan di posko. Jadi seakan-akan Okey, bèk lé neupeugah inoe, bèk lé neupeugah. Jadi lôn peugah manfaat. Ka jeuet, ka jeuet. Tenang, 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 ya. Mungkin bunoe hana meucok serius. Maka jih kamoe Syekh Ki bunoe mungkin-mungkin kan. Akan ada bunga apa mayang. Nyoe lôn sudah blink kan. Lôn treun siat Bang Beuh untuk menyana kesempatan leubeh elok-elok. Siap, siap, siap. Lôn treun siat dah blink tu. Good. Lakèe meu'ah sigoe teuk keu rakan-rakan mandum, terkhusus Bang Zia, nyoe mandum syedara lôn. Aman, aman, Teungku Saiful. Siap, siap. Bèk neumat sagai. Bèk piké kon-kon. Hana peue-peue. Hana, hana, hana. Nyoe sigoe teuk ateueh kelalaian lôn, lakèe meu'ah. Yang inti jih, oleh sigohlom neutreun, Bang Saiful. Sigohlom neutreun, Bang Saiful. Yang inti jih geutanyoe saling berbagi. Udép nyoe saling berbagi, Bang Saiful. Jamban. Dandang tawoe bak Allah Taala ka. Dandang tawoe. Saling berbagi geutanyoe ka. Siap, siap, siap. Jok Bang Doa. Siap, siap. Lôn lakèe meu'ah kamoe cit kam.